Хабӕрттӕ фӕсхохӕй. Хуссар Ирыстоны хъӕппӕрисджын фӕсивӕд бавдӕлдысты ӕмӕ ӕрвылрайсом рацӕуынц велосипедтыл тезгъо кӕнынмӕ. Сты Цхинвалы цӕрджытӕ. Сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц ӕнӕниз цардыуаг фидар ӕмӕ парахат кӕнын. Дӕ райсом хорз, зӕгъгӕ, арфӕ сыл ӕрцӕуы алы хатт дӕр. Сӕ къахӕй зилгӕ цӕуӕн фӕрӕзтыл уынгтӕм ратулынц райсомы хсӕз сахатыл. Ахӕм фӕтк сӕхицӕн ныффидар кодтой суанг уалдзӕджы ӕмӕ йыл абоны онг сӕ къух нӕ исынц. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, дӕ райсом куыд райдайай, афтӕ дӕ бон дӕр ахӕсдзӕн, зӕгъгӕ. Ацы фӕсивӕдӕн сӕ физикон хъӕппӕрис ӕдзух расайы рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕм ӕмӕ хорз зӕрдӕйы ахастмӕ. Ныртӕккӕ уын сӕрмӕг равдисдзыстӕм, уым дӕр уыцы хорзӕх бӕрӕг дары ӕмӕ йӕм бакӕсут. Велосипедыл сбадынмӕ ацы фӕсивӕд се ппӕт уайтагъд нӕ фӕцарӕхстысты, уӕлдайдӕр цалдӕр азы йӕм хӕстӕгдӕр куы нӕ бацӕуай, уӕд. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, зӕрдиагӕй дӕ куы фӕнда, уӕд уый. Дӕлӕмӕ дӕр уӕлӕмӕ дӕр цалдӕр хатты йеддӕмӕ нӕ ахаудзынӕ, уый хыгъд де фсӕн ӕфсургъы рохтыл ӕрхӕцдзынӕ. Афтӕмӕй зӕрдӕйы тас дӕр цыдӕр фӕвӕййы. Ӕнӕниз цардыуаг сӕм кадджын у, ӕмӕ йыл ӕнувыд дӕр уымӕн сты. Уӕдӕ цы хӕрынц ӕмӕ ма цы спортивон хуызтӕм се ргом здахынц, уымӕ дӕр бӕрнонӕй кӕсынц. Бирӕ истытӕ йын нӕ хъӕуы уымӕн, зынаргъ тренажертимӕ кусынӕн та алкӕмӕн фадат нӕй. Изӕры та фӕскуыст сӕ тыхтӕ велосипедты фаг нал вӕййынц. Сӕумӕкъуырццӕй фӕндӕгтӕм рацӕуынӕй ма хуыздӕр рӕстӕг кӕд хъуамӕ ссардтаиккой. Баныхас кодтой ӕмӕ йӕ бакодтой. Ном дӕр ма йын ӕрхъуыды кодтой сӕ хъӕппӕрисӕн, зил къахӕнцайӕн, зӕгъгӕ. Катается нам прекрасно, катается не первый год. Фыццаг хатт не сбадтӕн велосипедыл, фыццаг азыл нӕ дӕн ӕнувыд. Фӕлӕ мын ацы аз цас ног адӕймӕгтимӕ базонгӕ уӕвыны фадӕттӕ рхаста, уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Уыдон дӕр мӕнау ӕнӕниз цардыуагмӕ тырнынц. Кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы райсомӕй раджы фестын, Кӕйдӕрты та есчиты фӕтасӕнтӕ фӕдзӕбӕхдӕр кӕнын фӕнды. Хӕдӕгай, кӕд ма исчи хъусы, есчитӕй чи хъӕрзы, уыцы адӕмӕй, уӕд йӕхицӕн велосипед балхӕнӕд. Ӕнӕниз уыдзӕн, бауырнӕд уӕ. Фӕсивӕды зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд сӕ ног хъӕппӕрис, ӕмӕ сын ӕнӕуымӕй сӕ цард аддӕр нал кӕны. Сӕ балцвӕд алы хатт дӕр сӕхӕдӕг равзарынц сӕ зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ, куы сӕ цӕлхдурты сӕрты хизын бафӕнды, куы та лӕгъз фӕндагыл сыххуытт кӕнын. Фӕлӕ сӕ фӕсвелосипедтӕ сӕ куыстмӕ цӕуын кӕй хъӕуы, уый дӕр сӕ нӕ ферох вӕййы. Выходный ошамбойдон цъунормӕ, шодмӕн чамбойдон, ошамбойдон ортафлогмӕ, двеисырдӕм. Ну, потому что у всех бывает времени, и поэтому мы по, по выходным, конечно, дальше едем. Райсом дыууын фарӕстӕм май велосипедтыл дугъы архайджыты нымӕц бауыдзӕн дзӕвгар фылдӕр. Сӕ акци сӕ фӕнды фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнынмӕ ӕхсӕнады ӕргом аздахын. Йӕ саразыныл бакуыстой Хуссар Ирыстоны хӕххон къахдзоныгъты спорты ӕмӕ сноуборды федерацийы разамынд. Акцийы архайыны бар радтой алы кары адӕймӕгтӕн дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдоны истӕмӕйты схорзӕхджын кӕндзысты. Куыд хистӕр поколение афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ молодежь стабильно заниматься кӕна, активно заниматься кӕна спортӕй. Ну, нырмӕстдӕр велоспортӕй нӕ, фӕлӕ главный спорт дӕр, нӕ сфӕнды спорт дӕр. Мӕ айтхӕй нӕ бафӕнди, цӕмӕй дозделотимӕ нӕ сӕртӕм кӕнӕм адӕмы сывӕллӕтты ну, желающих не обязательно, чтобы школатӕ дӕр, алчидӕр, кӕй фӕнды, кӕй дӕ фӕнды усодӕмӕн нӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй дозделоти бошеви. Ахӕм акциты фӕрцы фӕсивӕд фӕцалх вӕййынц ӕнӕниздзинадӕн пайда чи у, уыцы мадзӕлттыл. Ӕмӕ ма ныртӕккӕ кӕй уынут, уыдонӕй хуыздӕр дӕнцӕг ссарӕн кӕм ис. Уӕдӕ сӕ уӕнгрог уӕвынӕй ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастӕй дӕр сӕ хъӕппӕрис ӕнӕхъӕн боны дӕргъы ифтонгӕй фӕдары. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.